Talanoa mada vei keda. Se macala au sa talanoataka beka oti beka qo, se au a talanoataka ga vei ira na dauniveiqaravi. Au kila au talanoataka ga vei ira na dauniveiqaravi na devotion. Na yabaki sa oti au a talatala tiko ni youth mai na World Harvest Centre. Au qai kauti ira na itabagone e loma ni night club. Au sa talanoataka oti. Sa bera, vei ira beka ga na dauniveiqaravi. Ia, a via so na kena veitalanoa lako na gauna ya. Haleluya. A kauti ira, keimami sa lako sota vaqo i Sukuna Park. Sa masumasu. Au sa digitaki iratou sara na veiliutaki. Matai ni siga Vakaraubuka, le tolu ga. Au liutaka dua na timi, rau le rua tale na cauravou, rau tamata matua toka. Au le rua ga na cauravou kauta. Rau sa vakawati ruarua qo. Au kaya sara vei rau na le rua, nomudrau timi qori drau lako na night club qo, kemudrau drau lako na night club qo, keitou sa na lako na night club qo. Era ni qai kaya toka na night club, e so sa sega ni macala toka e vakacava tu na nona vakasama. Au taro mada, e dodonu meda kauta i kea na rarama? O rogoca ni lima na night club e tiko qo e Nausori. Au sa kaya tiko vei ira na dauniveiqaravi ni vakarau tiko. E sa na vakarau curuma na night club. Rogoca, e dua na vuravura. E dua na vuravura. That's one world. Keda da nanuma tiko na vuravura, da nanuma tiko na vuravura ga qo, da nanuma tiko meda kauta sara i Aferika, sega, o Viti qo e dua na ka na levu ni vuravura tiko kina. A? Dua na vuravura night club. Keitou sa curu yani. Ni raici au sara mai. Sa curu yani. Sa bera ni keimami lako, sa ra tarogi au, talatala, da vaisulu vakacava, dou vaisulu vakacava ni o lako night club? To win them, be like them. A? Dara na kena isulu. Raica, ni tukuna yani ya e veisalati vakadua. E a na religion. Keda qo meda deliver-taki mada na spirit of religion. Hallelujah. Baleta na vanua butobuto se vei? Gadreva sara tu ga na cava? Na rarama. Sa lako yani vata kei rau noqu cauravou. Au sa kaya sara vei rau, drau muri au. Lako sara yani vei bouncer, kila na bouncer dau dabe toka i tuba. Au vaqo sara, kemuni, keitou sega ni mai danisi. Keitou via lako ga mai, keitou mai veiwasei loma. O ni dua sa kilai au tiko. O ni gole sara i loma. Sa gole yani. O sa tu vaqo. Raica qo, ko na night club qo, ko e Sukuna House i ra sara. So vei kemuni era kila vinaka tiko qai vakaraici au tiko mai. Au sa, qo sa yacana tiko beka na gauna qo temptation, e, na gauna ya sa dua tale na yacana. Raica, yacana mada ga ya. Temptation, qo temptation. Keitou sa curu yani, oso sara toka ga vaqo na night club. Oso. Dabe toka vaqo na tamata na bar. Lako toka na gunu bia. Lako tu, da kila ga na loma night club. Na cina dui roka, qai buto toka. Na kubou ni tavako, na boi ni bia, na ka kece, lako tu na danisi. Qai galala sara toka ga e dua na teveli, round table vaqo, tolu na idabedabe. Sega sara ga ni dua e dabe toka kina. E vaka e vakarautaki sara ga me neitou, keitou le tolu. Au lako yani au vakataro, o cei nona teveli qo? Vaqo sara e sega ni dua e dabe toka kina. Au sa kaya sara vei rau noqu cauravou, tou dabe. Dabe sara, au tala sara e dua vei rau, volia mai na Coke. Vaqo sara mai e dua, talatala au via gunu juice. Sega, Coke kece. Gunu Coke kece. Vaqo sara mai e dua, cava, Coke kece, me ra raica mai na nomatou gunu hot stuff tiko. Me ratou nanuma, me ra nanuma qo era qo, kedatou tiki tale tu ga ni. Keitou dabe sara toka ga voleka vaqo na bar. Na bar sara ga. E au vakanadaku toka vaqo na kona, me vaka me kona vaya. Ia. Na bar. Kila na bar vatoqo. A? Kila vinaka tiko qori. Oso sara toka ga. Au vakanadaku toka na kona vaya. Buto. Au qai kidacala, au sa rogoca e dua e dakuqu. Sa kasivi tiko, sa mateni ni sivia, na mena tava ya Stubbies toka vaqo dua na shelf vaqo. Qai tara mai o koya na tabaqu qo baleta ni sa mateni levu. Sa qai vaqo mai o koya, isa, kemuni ni vosoti au, sa mateni levu sara ga. Nona vaka sara ga ya au sa tu cake, au biuta sara na ligaqu vaqo. Au vaqo sara, o cei na yacamuni? Tu sara mai na yaca, sa mateni levu tu. Vaqo sara ni au qai nakita meu vakaveikilaitaki au vua, au qai vagataka na talatala. Vaka sara qo, ni bula vinaka, o talatala Manasa Kolivusoqo. Vaka sara mai qo o koya, talatala, na cava ni mai cakava eke? Rogoca, e a na taro, niu vakaveikilaitaki au yani vei ira, e a na taro kece era tarogi au mai kina. Baleta na cava? E tabu ni laureki au talatala. Ke bale sa laureki au talatala, sa backslide. Na taro qai tarogi mai, talatala, na cava ni mai cakava i ke? Na taro ya au qai vakalesuya tale vua, ia na cava o ni mai cakava i ke? Rogoca, noqu vakalesuya ga na taro ya. Kila ni tamata ni sa mateni sa rawarawa ga na tagi. Sa tabaka na tagi, talatala, o yau na qase dina, na cava? Siga dina. Sa tukuna sara mai na yaca ni nona valenilotu. Vaqo sara, o cei na mai talatala? O talatala ka. Vaqo sara, ke sa lutu mai na vale taba vica oqo, mate, iko mate, au lako i eli talatala. Kila vinaka tiko. Kila vinaka sara tiko ga. Sa tukuna o koya, ke mate, ke da mate ke, iko lako i lomalagi, au lako i eli, sa tagi tu qo. Au taro sara, o watimu kila, e sega, e sega ni kila niu tiko i ke. Sa qai kila qo, qo e dua na ovisa, dau tiko i cake i liu ya, na valenivola, headquarter beka ni ovisa. Na gauna qo sa tiko e Centre Point. Hallelujah. Au vaqo sara vua, sa vinaka, na cava dou na mai cakava meu veivutuni? E kila vinaka tiko ni qase ni siga dina. Au vaqo sara, okay, sa kila sara tiko ga na ka dou na mai cakava, veivutuni, sega ni kila na watimu, na cava na naba ni watimu? Solia sara mai o koya na nona naba, au qiri watina sara. O watimu tiko qo, curu tu qo e loma ni vale ni danisi, o talatala ka vosa qo ni lako mai ni mai kauti koya yani, sa mateni levu sara tu ga. Au vaqo sara, ai sa vinaka, daru sa veimasulaki. Vaqo sara o koya, talatala, daru lai masu i tuba. Au vaqo sara vua, sega, na Kalou rawa ni rogoca na noda masu, vanua cava ga o masu kina. Daru masu ga i ke. Au sa kila sara ga qo, sa opportunity ga vei au meu sa vunau i ke. Hallelujah. Ligaqu, taubeni koya tu vaqo, au sa qai tabaka na masu. Au qai masu ya, au masu, au rai tu ga vavinaka baleta ni butobuto. A toso cake na domoqu, sa lutu sobu na ivakatagi. Qai lutu sobu na ivakatagi, au sa raica sa tasere mai na ligadra, era na danisi tu, sa ra dabe. O ira kece na dabe toka e yasa ni ba vaqo. So sa tara toka vaqo na mena bilo bia sa vatoqo. Au sa qai tabaka na masu. Qo ka na masu vunau, ni kila. Tabaka tu na masu, au sa qai sarasara tu. Lako tu na vunau na noqu masu. Au sa masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. A ra vaka emeni ke. Ia, o rau noqu cauravou, rau dabe toka na teveli, na dabedabe. Sa oti noqu veimasulaki ya, sa mai dabe. E dua na veiwatini dabe toka vaqo na teveli ga tarava. O marama sa tara toka ga vaqo na mena tavaya bia, na joke. Me sa qai vakarau sova sara ga na mena bilo, sa raici au, sa rogoca niu sa masu, qai raici au, qai kilai au. Sa mai freeze tu yani vakadua me yacova ni oti na masu. Keitou veikilai vinaka, rau sa backslide. Rau sa tabaka na veitagicaki. Aleluya. Sa oti na veimasulaki ya, keitou dabe toka, sa veiwasei tiko vei rau na veiwatini. Sa curu mai rua na gone yalewa, rau sega ni kila na ka sa qai yaco oti. Rau curu mai na gone yalewa qo, rau sa mateni sara tu ga mai. Rau curu mai, rau vaqara vaqo, rau raici rau sara noqu cauravou. Qai rau cauravou damudamu ruarua. Rau sa cauravou rairai totoka. Sa lako ga mai dua, mai dabe vei dua, dabe tale vei dua, sa vaqo mai dua, talatala, caka vakacava qo, ia cava ga mai caka i ke. Aleluya. Keimami sa lai sota e Sukuna Park. A oti dua se dua veimama na aua na gauna ni veiqaravi ya. Au sa raici ira na itabagone era sa kau mai valedanisi. Era kau mai. E dua na gone yalewa, worship leader e dua na valenilotu, au lai vakasoburi koya sara e nona vale. A qai kaya o koya, qo noqu cakacaka Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu au worship leader e valenilotu. Au kaya vua, yalewa, sa cava i ke? E sega ni rawa ni o vaqitora vaqo na Kalou. Aleluya. Rogoca. Dua tale na siga Vakaraubuka. Sa so na qase i valenilotu era sa rogoca. Sega ni gauna cava tiko, talatala Inia Rokovosa mai Papua New Guinea. Se tiko kina mai Nukutava. Lako mai, kaya vaka, talatala, gadreva me keirau daru gole vata mada, gole mai. Sa gole, curu tale yani qo ina cava na Lucky Eddie's? Io. Keirau sa curu i loma ya. Curu yani ena duru vaqo, duri tu dua na cauravou, mateni levu sara tu. Tavia sara na tabana tu na cauravou, cei na yacamu? Tukuna sara mai na yacana. O, na italatala Manasa Kolivuso. Talatala, na cava ni mai cakava i ke? Vakalesuya tale vua, ia na cava mai cakava i ke? Sa tabaka na tagi. Au na luve ni talatala. A tabaka na tagi. Au sega ni kila na cava na vuna era tagi kina. Sa, au na luve ni talatala, qo ratou noqu friend ratou kauti au mai. Au qai raica na roka ni ka ratou cakava tu sa vakasisila. Mateni sivia na tamata. Au tukuna vua, cauravou, ke lutu mai na vale qo, mate iko, mate. Sa tabaka tale na tagi. Vaqo kau sa lako yani. Cava donu mo cakava, veivuke. Au sa vosa tu ga vua, duri tu e sa qo talatala Inia, au sa raica dua na cauravou ni Idia sa lako mai. Curu, lako mai na cauravou qo sa qai mai wawa tu me oti noqu vosa vua na cauravou, vosa tiko vua. Sa oti vua, au qai vuki vua, au qai tukuna, "Yes, sir. What can I do for you?" Qai vaqo o koya. Au raici kemudrau nomudrau curu mai loma katuba ya. I saw something I've never seen before. I'll never forget this. Au na sega vakadua ni guilecava qo. Au qai vaqo, "What did you see?" Qai vaqo, "I saw a glow in your faces. And I don't understand what I saw. But there's one thing I know. I knew deep down in my heart that you are special people. You are different. You are not here to come and dance, have a good time. You're here for a different reason." Au sa qai tukuna, "This is a pastor. And I'm a pastor too." Na cava a raica? A raica na rarama ko kaya tiko. Ka dodonu meda kauta yani, meda lai vakararamataki kina na vanua butobuto. Aleluya. Ya na inaki meda kauta yani, vakacilava yani na rarama ki na vuravura butobuto. Bogi vata tiko ga ya, sa curu yani. Ra voli cauravou, goneyalewa kece na loma ni night club ya. Au raica e rua na qase. Sa kua mada ni tukuna na yacana, baleta e dua vei ira au kilai koya vinaka. Cakacaka cecere vakamatanitu na gauna qo. Rau dabe toka vakaveitacini. Rau kena qase duadua ga o rau, era cauravou, goneyalewa kece. Curu yani, au vakamacalataka, drau bula vinaka na turaga. Baleta au raici rau qase duadua. Vei ira kece na tiko i loma. Talei vei au niu raici rau. Rau qase cake tale ga mai vei au. Rau sa sikoa tale na drau ni uludrau. Au vaqo sara, drau bula vinaka na italatala Manasa Kolivuso. Taro vata ga ya, talatala. Na cava ni mai cakava i ke? Vakalesui tale na taro ya. Noqu vakalesuya ga na taro ya, rau sa vakaraici au tu. Na dede vakalailai sa qai vosa mai o koya, qase vei rau, sa qai, baleta ni rau sa, rau vakaveikilaitaki rau mai vei au. Sa qai vaqo o koya, isa na italatala. Kevaka ni dau curuma mai vakawasoma na tamata ni Kalou na vanua oqo, ena sega beka ni keimami qai laurai tale i ke. Aleluya. E dua na vuravura e kacivi keda kina. Ka meda vakacilava yani na cava? Na rarama. Meda lai masima tuituina. Na cava na yaga ni masima? Masima e vakaikanakanataka na ka e dradraluka. Salt is a flavor. Salt saturates bitterness. Kania mada e dua na ka wiwi, o na biuta kina na masima, ena qai kana vinaka o koya. Se vakaevei? Ya na ka e cakava na masima. Na vanua e wiwi tu na bula, ni lako yani na masima e vakanakana vinaka. Vanua e dradraluka tu kina na bula, ni lako yani na masima, qai solia na flavor ni bula koya e vakasaqara tu. Vanua e tu kina na buto, ni basika yani na rarama, ena kila ga na tamata sa lako mai qo e dua na tamata e bula ena rarama. Era na raica, era na vakadinadinataka, era na kila, baleta na cava? Ni ra bula tu ena vanua buto, ena vanua e dodonu meda kauta yani kina na rarama ni Kalou. Turaga na marama, au kaya tiko vaqo vei ira na dau ni veiqaravi, noqu vosa tiko vei ira. Au qai kaya tiko, what do painters do? They paint. What do drivers do? They drive. What do builders do? They build. Do we complain when a builders build? No, we don't. Do we complain when a painters paint? No, we don't. Do we complain when a drivers drive? No, we don't. What do sinners do? They sin, yet we complain and talk about it. E And yet we condemn sinners and we pass judgment on them. You have no right to pass judgment on any sinner. Christ Jesus never did that. Me vaka ga ni draiva e dua na daudraiva. E boroboro e dua na dauniboroboro. E taravale e dua na daunitaravale. Na cava na ka e cakava na tamata ivalavala ca? Sinner sins. Why is it that we don't complain about builders and painters and drivers, yet we complain about people for sinning? That's what sinners do. And that's why God is calling us. Hallelujah. Dabe vata ko Jisu, tukuna vaqo na iVolatabu, o koya e dabe qai kana vata kei ira na tamata ivalavala ca. Ra qai complain na Farisi. O ira na cava ya? The religious people of the day. The elites of the religious establishment. That's what religion does. Religion kills. Jisu e sega ni kauta mai e dua na religion, o koya e kauta mai e dua na relationship. He hates religion to his guts. Ni kila na vosa kaukauwa duadua e cavuta o Jisu, sega ni cavuta vua e dua na tamata ivalavala. Never. Vosa kaukauwa duadua cavuta, cavuta vei ira na Farisi, o ira na itokani Setoki, o ira na bete levu. You brood of vipers, you hypocrites. Why? Because they pass judgment on sinners and they don't realize this is why they were created, they were saved, to go and save those that are lost. Sega nomu dodonu, sega noqu dodonu me daru lai vakalewa e dua na tamata e bula na ivalavala ca. Na dodonu ga e solia vei kedaru na Kalou me daru idewadewa ni lomana vua. Aleluya.